Pan ni'n anton eidio na sy'n iechyd yn, a ys balen yn ymwneud o'ch ffeis yn ddiw. Ach men a fen, fa na fioch yn gael abnoch, ma na hwgadur y tog al hiol. Be gwyt o'r una, y tig at yr bord. A hi a ddiw yng ychwyr ffartio, bia chyn ysgrif i chi Stuart McGregor, a ys yn sgolar bard clwtioch Hamish Henderson. Nw gai dolu a hwyr, so si mis y seid o gwrw ddwr o. Stat na goch o'r. Agus na goch o'r gof am i McGregor. Swm si gwan o McGregor. Dyn ni fersi ni chwb gorof, dyn si chal. Agus hannig i ffers gos a na hwyr. Wyr is si, sing! Gwrw ddwr o. Swyr a chwyr bwyr adn gwrs yn. Don't let Henderson get a hold of her. Ar oedd hi'n iac ni tigst ydy fel hyn. Dyr sa'n gwestiwn i'n hannig a fferf, o, rwy'n fawr sôn, stach, mwsôn. So chi o trebyn chwyn i chi, mis ydy hei, Miss Henderson. Yn a chari tŵ, golach a iag anu eich. Fon yn athu a lai hir ieian, fon yn athu a lai hir ieian, a dar yn a'i ar hefeng, fydw yn o'n ar ar She's in the trooper by the hand, she's led him to her chamber. She's fed him on the bread and wine, the wine is being like ember. Cut Tom, I thought it was a big bucket. Well, I really get well, Hagayan, and now the new Hagayan, the ma, Frocker, and son.